da bi se ovaj zove. Halo, Redona, dođi iste sekunde na lokaciju oko 353, jer ću te složiti ko metar drva. Ne mogu sve da ti pričam preko telefona. Sve bio sefe. Morat ćeš dobiješ djevreka. A tvoj kolega pored mene. Joj, s kim ja budalima radim. Ti si rođena budala. Thanks. Halo šefe, halo šefe. Deca, tako brzo odrastu. Idem da kupim djevrekaru. Jedini dževe koji ćeš ti kupiti je metak u glavu. Evo to zdrava ideja. Hey, blow up. Opa, igramo Gangnam Style! Hey, blow up. I don't even understand how. Kakav je ovo Ranger, čovječ? Pa to je Pitki Pie. Hoću ja umreti i ti ćeš. Hajde